este lado. Los siguientes contendientes son la Matorra 2 contra la Gabacha. Hola Gabacha, ¿qué es por la cámara? ¿Y algo? ¿Quieren censurar? No me agradezco. A ver, ¿cómo se llama? Espérense que anuncia, güey. Ah, anúncialos, anúncialos. Ahí está bien, ahí está bien. ¡Ándale, anúncialos! ¡Dale! ¡No, pendejo! May, anúncialos. Ven, pásate para acá, May. Ya le pegaron, güey, ya se echaron. No mames, Gabacha. Ya le pegaste, güey, se echaron. No, no, güey. Ah, pues ya, no, ya, toda esta cámara. Señores, señores. Señores, ¿qué señores, güey? Tenemos una pelea fuerte, güey. Pelea fuerte. En esta esquina tenemos Ya empezaron los trancazos, ya se dio. ¡El Gigantes, güey! ¡El Gigantes en vivo! ¡Foto! Va a empezar la pelea, anunciando el primer round. ¡Vámonos! ¡Al otro lado! Y van a entrar. Dale, Girante, rápido, güey. Una de manitas. De las manitas, güey. Girante, güey. Contra el girante. Se vale todo, ¿no? Estamos narrando el partido. No, partido, ¿verdad? Estamos narrando esta pelea. ¡Ándale! ¡Ándale! ¡Uno! ¡Uno! ¡Esta vale por otro, güey! ¿Cómo que? A ver, el público opina. ¿Cuántos faltan el del knockout? Se irrita, ya lo sabe. Está dispuesto a golpear. Señores, esta pelea está muy contenida. Fuerte. Esta pelea está muy completa. Beso Walter, no Walter. ¡Sí, ya, nunca! ¡Vamos a decirle! ¡Síguenos en la pata! ¡Oh, síguele! Todos son los brazos, no síganle. ¡A huevo! El referee se pasó una cosa. Nada de aquí la comunicación. ¿Lo viste? ¡Qué brazotes! ¡Cabeza! Que viene del Colorado.
¡Órale, güey! ¡Órale, cabrón! ¡Dale, gordo! ¿No le caiga? Aquí de repente no pendejo, Oye, me quedé así, güey, no mames, ¿qué me haces?